Kuri uno wa kane ari niwo munsi w'icenda w'urumuri rw'amahoro rwakiriwe mu ntara ya Kayanza muri komine Matongo ihanuriwe na komine Bukeye y'intara ya Muramvya. Urwo rumuri rukaba rwabandanije ku mugwa mukuru w'iyo ntara aho bakorera ibikorwa rusangi ku nyubako y'ibiro by'intara yubatse ku buryo bwa none bwa etaje. Umukuru w'inama nshingamateka Gerard Ndabirabe yamenyesheje abari aho ko urumuri rw'amahoro ari kimwe mu bimenyetso vyerekana ko abantu bashize hamwe, ndetse agahamagarira abarundi bose muri rusangi guhariranira gutyo Uburundi butera imbere. Uno munsi si umunsi w'amadisikuru, si umunsi w'amajambo maremare, ariko nagira ndababwire ikintu kindi ku mutima. Urumuri batubwiye yuko ari urumuri rw'amahoro. Urumuri ni urumuri rw'amahoro. Amahoro nayo tuyavyaza ibikorwa. Banyakayanza, sivyo? Yego. Tuyavyaza ibikorwa. Amahoro azanywe n'uru rumuri, aya mahoro tuyumve mu mitima yacu. Urumuri rutumurike mu mitima yacu, natwe dushobore kugurukira ibikorwa, kugurukira abatuyoboye, kugurukira bene wacu, kugurukira abana bacu, kugurukira imiryango, gutyo twubaka Uburundi. Uru rumuri rudufashe kubaka Uburundi. Urumuri rutumurike mu mitima twebwe Abarundi, twebwe Abanyakayanza, hariya mu nguni ibyina mu mitima kugira ngo twikebuke. Si mwebwe Abanyakayanza mwe ndiko ndabwira aha, n'abari kutwumva bose bavyumve. Uru rumuri rutumurike mu mitima, twikebuke ko ari urumuri rutuzaniye amahoro, abe amahoro yo ku mutima. Amahoro yo ku mutima aruta ibintu byose ku isi dushobora kwibaza. Uru rumuri rero rw'amahoro rutuzanire amahoro ku mutima, umutima wugururukire abandi. Mwomenya ko urumuri rw'amahoro rwaciye rubandaniriza mu ntara ya Cibitoke aho rwakiriwe muri komine Bukinanyana, aho iyo ntara ihanuwe n'intara ya Kayanza.